Molweni, namkelekile kwezasethivini ngesiXhosa, uhlelo Mnakwethu. Sihlangana noNjabulo ona-28 years ofuna isithembu. Unkosikazi wakhe nguMaNtuli, omhle onomoya ophantsi onamehlo aqhafuqhafu. Uzocelela uMaRhadebe ona-18 years ukuba abe ngumakoti wesibini. Umnqa ke kukuba akakagqibi kwa ilobola kaMaNtuli. Ubuziwe ke nguMseleku ngabantwana wathi akanabo kubo bobabini aba sisi, kodwa ukhona amfumene ngoku anoMaNtuli. Kuhanjiwe ke kwayiwa kuMaNtuli kuyocelelwa uMaRhadebe. Wafika ke uMaNtuli wamamkela uMaRhadebe kodwa enqakaza engavumi. Zabekwa ke neendaba zokuba kukhona umntwana okhona, futhi ke lo mntwana ubekhona ngeli xesha kukhona uMaNtuli. Zimothusile ke ezi ndaba uMaNtuli zombini, ude wathi kungcono nale yokucelelwa umnakwabo, le yomntwana iwesi, kodwa isithembu sona usivumile. Ngokokwam ke uNjabulo ngeke asimele kwa esi sithembu ngoba usemncinci kwaye ubhizi neento zo-music, and uthi ubafuna bayohlala eNkandla abafazi, bazawuza eGoli ngokuvakasha. Umbuzo ke kukuba uzobe ehlala nabani eGoli xa bezoba semakhaya bonke, and uthi umzi wakwabo kuhlala ugogo wakhe odinga ukunakekelwa. Okucaba kwaloo makhulu kufuneka enakekelwe ngaba makoti bobabini endaweni eyi-one. Into ethi akakabi nawo nomzi ngoba kwaseGoli uhlala nee-brothers zakhe. Asazi ke, kodwa ke isithembu usifumene. Siyabonga, enkosi. Cela niqhubeke ke nilike, nisubscribe, nikhomente.